Yawng ngwi pyaw nga u ga, anhte a dai ni na ten ndai 2022 ning tup gaw, Karai Kasang kaw na shaman chyeju hte hpring tsup let anhte sak hkrung sa wa lu na matu, Chyum laika kachyi mi lata da hku ri. Ndai Chyum laika, Ehpesu laika daw kaba 1 daw kaji 10 hpe hti na, dai sung htum ai lam chyawm gaw, shi a sharawng awng ai myit hku hkan nna, Hkristu hta e myit shatawng da sai hte maren, madat da ai aten ladaw du wa yang, sumsing lamu tang na arai hpe mung, ginding aga na arai hpe mung, nga manga hte hpe Hkristu hta e gumhpawn tawn da na ru ai lam rai nga ai. Ndai Karai Kasang a yaw shada ai lam, Karai Kasang a masing gaw grai sung ai lam hpe ndai gaw mu mada lu ai. Karai Kasang a yaw shatawng shada da ai lam gaw, aten masat da ai aten nhtoi du jang, mahkra hpe Yesu Hkristu hta gumhpawn da na, nga na tsun ai. Dai gaw, Yesu Hkristu hta yawng gaw myit hkrum kahkying gumtin let yawng gaw langai sha tai na, ngu ai lam rai nga. Ngu mayu gaw, kahkyin gumtin ai lam gaw, Karai Kasang a yaw shada lam kaba langai mi re ngu hpe ndai Chyum laika gaw mu lu ai. Dai hte maren Shakawn Kungdawn 133 hta mung, yu mu, hpunau ni myit hkrum nga nna rau hpawng nga lu ai gaw, gade ngwi pyaw nga a hka, da. Dai majaw, Chyum laika gaw ndai kahkying gumtin hte seng ai chyum daw ni law law nga hpe mu mada ai. Ya ndai Shakawn Kungdawn 133 a ndai jahtum daw hta, kaning rai nme law, Yehowa gaw dai yang e htani htana asak a shaman ai gaw a jaw nga mu ai. Dai majaw, Karai Kasang a shaman chyeju gaw kahkying gumtin ai shara kaw gaw, galoi mung Karai Kasang shaman ya nga ai, ngu hpe mung mu mada lu ai. Dai majaw, ndai 2022 ning shaning tup hta anhte yawng gaw shaman chyeju hte hpring tsup let anhte sak hkrung hkawm sa wa lu na matu gaw, ahkyak ai gaw anhte yawng Hkristu hta kahkying gumtin na ahkyak nga ai. Hkristu hta kahkying gumtin na matu ahkyak ai zawn, Karai Kasang mung anhte hta shara la na, anhte hte arau hpawng de na, ngu ai lam hpe mung ahkyak ai rai nga ai. Esaia laika hta 40 hta tsun da ai, Karai Kasang a sa wa na lam hpe lajang mu. Dai hte maren Luka laika hta mung dai hpe bai tsun da. Nam mali kata e jahtau ai nseng gaw dai Madu a lam lajang da mu, shi a lam matsun ni hpe shading mu, nga na tsun ai. Karai Kasang a shanu ai lam, Karai Kasang a shanglawm ai lam hte, Karai Kasang a shaman chyeju hpring tsup ai hte kahkying gumtin let, anhte hpawng de sa wa lu na matu gaw, ndai anhte a myit masin hkyen lajang ai daw mung ra na hku re. Karai Kasang du sa na ngu shaloi gaw, dai ni na ten hta gaw anhte a ndai myit masin, anhte a kraw lawang, dai gaw madung rai nga. Anhte Karai Kasang hpe anhte myit masin hte kamsham ra ai zawn, Karai Kasang hpe anhte a myit masin hte anhte tam ra nga. Rai jang gaw, ndai myihtoi laika hta tsun da gaw, hkaraw hkamwam shagu hpe kaput kau na, hkaraw hkamwam hte bung ai anhte a myit masin ni, dai gaw, dai ni, myit masin hta anhte naw jahpring ra ngu ai daw ni rai nga. Rai jang gaw, anhte myit kaji ai, yawn ai, anhte hta, anhte a myit masin hta, anhte gawng kya dum ai zawn re ni nga na re. Dai zawn re ni hpe mung Karai Kasang gaw, yawng hpe rap shara let tsawra ai Karai Kasang re ai majaw gaw, dai ni, kaji kadun ai ngu nna mung, matsan ai, lu su ai ngu nna mung, ginhka lam n nga ai sha, yawng a myit masin hpe yu nna Karai Kasang gaw tsawra ai hte maren, Karai Kasang a mungga hpe chye na jang gaw, anhte a myit masin hta e dai hpe shalan shabran ai, myit simsa ai shaman chyeju ni, dai gaw anhte lu la na re. Rai timung, grau ahkyak ai langai mi gaw, ndai hkaraw hkam lam zawn re anhte a myit masin hta, langai mi gaw, hkaraw hkam lam ngu gaw, naw jahpring ra, i, naw jahkum tsup ra, ra ra re ai myit masin ngu na, anhte dai hku chye na, let myit yu ga ngu na bai tsun mayu ai, langai mi gaw. Rai jang gaw, dai ni anhte myit masin n kung ai, i, myit masin kung hpan ai lam n nga ai, rai jang, anhte tsun shaga ni mung, i, aput angun re ai, i, masha hpe mara shagun ai zawn re ai ni, i, n htap n htuk ai zawn re ai ni hpe shaga ai zawn re ai ni, lachyum gaw anhte myit masa ni, anhte myit masin ni n kung shi ai. Dai zawn re ai ni mung naw jahpring ra. Rai jang gaw, dai zawn re ai grau nna myit masin ni, anhte myit masa ni kung wa na matu gaw, anhte Karai Kasang a mungga hte jahpring tsup na, i, rai jang gaw, anhte a Karai Kasang a man hta, i, anhte gaw, anhte makamsham lam hta mung, galoi mung ma kaji tai nga n re sha, lani hte lani gaw anhte kung hpan wa ra hku rai nga ai, dai masa hpe mu lu ai. Bai langai mi gaw bum hte kawng ni hpe daw kau na, dai gaw anhte myit tsaw ai, myit dap ai, i, rai dum ai, gumrawng gumdawng ai myit jasat ni hte nga jang, Karai Kasang gaw shanu nga na yak ai. Dai zawn e myit jasat ni hte rai jang gaw, shada kahkying gumdin na matu ma yak ai. Bai langai mi gaw magaw ai lam ni hpe shading na ngu shaloi gaw, dai ni anhte magyi magaw re ai, manang wa hpe maw sha ai zawn re ai ni nga jang gaw, grau pyi anhte kahkying na lam gaw n nga sai. Machyawk marawk re ai lam ni hpe shara na ngu shaloi gaw, dai gaw anhte mazut ai, zai ai, matse ai, dai gaw anhte a arawn alai ni rai nga ai, anhte a myit masa ni, dai ni gaw anhte naw shatsawm ra, naw shara ra ai, Karai Kasang du sa na anhte a myit masin, Karai Kasang shanu na anhte a myit masin gaw, dai zawn e akyang lailen ni hte gaw n mai ai. Rai jang gaw, ndai zawn e ni hpe anhte dum let sharai shading dat yang gaw, anhte tinang hte Karai Kasang a lapran hta mung kahkying gumdin ai lam nga na, dai hte maren, anhte a hpunau ni, anhte a manaw manang ni hte mung kahkying gumdin ai lam nga wa na, dai shaloi gaw, shawng nnan e ngai hti dan ai ndai Chyum daw, Ehpesu daw kaba 1 daw kaji 10 hte maren, Karai Kasang a yaw shatawng shada ai lam gaw, Yesu Hkristu hta gumhpawn da na, ngu gaw, yawng kahkying gumdin let Yesu Hkristu hte rau rai na, ngu ai ndai masa hta i du wa lu na matu gaw, ya kaw na pyi gaw, anhte yawng gaw dai masa hte i kahkying gumdin let asak hkrung sa wa ra rai nga. Dai majaw gaw, anhte a myit masin hpe shara ai, shatsawm ai, sharai ai rai jang gaw, anhte a asak hkrung lam mung tsawm htap wa na, anhte a tsun shaga lam ni mung tsawm htap wa na, manaw manang ni hte kanawn mazum ai lam hta mung tsawm htap wa na, dai masa ni hpe mu lu ai. Anhte yawng chye hte maren, Galati 5 na ndai wenyi asi a lam, wenyi asi a lam gaw mai kaja ai, tsawra ai, kabu gara ai, ngwipyaw ai, myit galu kaba ai, matsan dum ai, kangka ai, myit nem ai, yawng kaja hkrai re, mazut ai n lawm ai, magyi magaw n lawm ai, n jaw n ang ai n lawm ai, dai majaw gaw anhte a ndai myit masin, myit masa hpe anhte galai ra ai, sharai ra ai, ngu gaw ndai Chyum laika ting hta yu yang, law law mu lu hku re. Dai majaw gaw, Karai Kasang hpe anhte tsawra ai, ngu nga ninglen, anhte a myit masa, myit masin hpe n sharai ai majaw, kahkying gumdin ai myit masa n nga ai majaw, anhte hpunau shada, anhte manaw manang ni hte anhte n ram ai, hka wa bra wa ai, ga li ga law ai, nga jang gaw, ndai gaw n jaw na masa nga. 1 Yawhan hta, marai langai ngai, ngai gaw Karai Kasang hpe tsawra nga nngai, nga nhtawm e, shi a kahpu kanau wa hpe n dawng n yawt nga yang gaw, dai wa gaw masu ai wa rai nga ai. Kaning rai nme law, tinang mu lu ai kahpu kanau wa hpe n tsawra ai yang gaw, tinang n mu lu ai Karai Kasang hpe mung tsawra lu na n rai. Dai majaw gaw, anhte kahkying gumdin ai lam n nga jang gaw, masu ai sha re, Karai Kasang hpe masu ai, tinang hpunau shada masu ai, manaw manang ni hpe masu ai, dai masa hpe anhte chye na lu ai hku re. Karai Kasang a yaw shada lam Hkristu hta langai sha gumhpawn let kahkying gumdin shangun na re majaw gaw, anhte Karai Kasang hpe chye nga ai ni a asak hkrung lam mung shada kahkying gumdin ai, tsawra ai, matsan dum hkat ai, chye na hkat ai, myit tau hkat ai, pawn ba hkat ai, karum shingtau hkat ai, rai yang gaw, Karai Kasang a yaw shadawng ai lam hte anhte bung pre na hku re. 1 Yawhan daw kaba 4 na kaji 21 hta, Karai Kasang hpe tsawra nga ai wa gaw, shi a kahpu kanau wa hpe mung tsawra lu na nga ai, dai gaw, shi kaw na anhte lu la ai, hkang da ai ga rai nga ai. Karai Kasang a mungga ngu gaw madat ra, Karai Kasang a matsun ngu gaw hkan nang na matu re. Bai na Karai Kasang a yaw shada lam gaw kahkying gumdin na re ngu hpe mung anhte yawng chye na sai hku re. Dai majaw gaw, ndai 2022 ning shaning tup gaw, Karai Kasang a shaman chyeju hte hpring tsup ai, Karai Kasang a yaw shadawng shada ai lam hpe mung hkan nang ai, Karai Kasang hte mung anhte kahkying gumdin ai, hku na anhte sak hkrung sa wa lu na matu gaw, dai ni anhte mu lu ai hpunau shada i, anhte mu lu ai manaw manang ni hte mung, anhte kahkying gumdin ai lam gaw ahkyak nga ai. Karai Kasang a shaman chyeju hte hpring tsup ai shaning tup rai u ga, ngu na anhte shada matut na kahkying gumdin let anhte sak hkrung sa wa ga, ngu na karan kachyan dat ai hku rai sai, chyeju kaba sai.